Okay, everyone, please click on the link in this video so that you can go to my page, and then you will see our article, the article that we are discussing today. The article about Mr. Musk and the topic for today. You will see the article and the vocabulary, the vocab in there, the necessary word that may help you to understand more clearly about our topic. Especially it is important for the students to learn something from our newspaper's article. Okay. Please share if you think our topic is useful for you and for your friends. Share all together. Share. And if you go to my page, don't forget to click the like button on it, right? So that you will follow my page and you can see all the updated news or the other useful things about the world. I focus on the news. Okay. I try to hunt for the latest news around the world. And mostly the news that I get from is from the BBC News. Okay. Sometimes I am not perfect. Okay. So I'm afraid that I may make any mistakes or any faults in my live video. So I hope you give me feedback. Okay. For some points, it is not my field. Okay. Like some concept regarding economics or the concepts regarding the law. Okay. The concepts in any field that I am not specialized. So sometimes I feel afraid that I have made mistakes in my expression. So I hope for any of you who have watched my video, you can add up to my knowledge. You can comment in my video, or you can maybe you can chat to me and help me with something if you think it is to be improved. Okay. And I am waiting for your comments. Okay, so now we start our topic, right? Okay, but before we start, we should go to the vocabulary part. Okay, let's go. So now we talk about the first word. We talk about the word inauguration again. Inauguration. So an inauguration, it is the process of swearing a person into office and thus making that person the incumbent. Such an inauguration commonly occurs through a formal ceremony or a special event. Okay. So when the president candidate is elected, so he is to inaugurate a process called inauguration to enter his office. Okay. In Khmer we call Sa cha Pra Nat Thien ពិធីសច្ចាប្រណិធានចូលកាន់តំណែងខ្ញុំប្រធានាធិបតីដែលជាប់ឆ្នោតអញ្ចឹងគឺត្រូវការធ្វើពិធីនេះដើម្បីធ្វើការចូលតំណែងហ្នឹងអញ្ចឹងណា that's inauguration. One more word, everyone. The Secretary of State. This word it is the head of the United States Department of State, which is concerned with foreign affairs and is a member of the cabinet of the United States. And this department was created in 1789. The position is analogous to a foreign minister in other countries. Okay. Just biết the Secretary of State ពីហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើបាទ Foreign Minister ហ្នឹងឯងបាទគឺរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសអូខេបាទចឹងគឺជារដ្ឋមន្ត្រីដែលកាន់ការនៅក្រសួងការបរទេសបាទដែលនៅអាមេរិកគេហៅថា United States Department of State
cái gọi United States State Department chứ ở Bismarck đang ở biết hả Department of Foreign Affairs mình ta cứ số cả bảo tay thằng ấy mà assembly plant it is a factory where parts for a complete unit are put together as in automobile manufacturing mà cứ rong chặt bằng cungเครื่องรถยนต์แบบนั้นนะbây giờ cứ dọcเครื่องផ្នែកផ្សេងៗនេះរថយន្តយកមកគុំគ្នាបង្កើតទៅជាក្រុងរថយន្តមួយទាំងមូលម្ដងបាទអញ្ចឹងណា assembly plant រោងចក្របង្គុំណាបាទ platform I mean all the things that a political party promises to do if they are elected គឺកិច្ចសន្យានយោបាយបាទគឺជាពាក្យសម្ដីក៏ជាគោលនយោបាយដែលអ្នកនយោបាយគាត់បានរៀបប្លង់ដើម្បីធ្វើការឃោសនាបាទនៅគោលនយោបាយរបស់គណៈបករបស់គាត់ណាបាទទេ platform we can say the word political platform we have the word revolve revolve I mean to treat as the most important element đó là សំខាន់ទៅលើអ្វីមួយបាទឬក៏បាទជុំវិញបញ្ហាអ្វីមួយអញ្ចឹងណា revolve យើងច្រើនទៅពាក្យថាប្រើពាក្យថា evolve around a problem evolve around a topic đó សំខាន់ទៅលើបញ្ហាមួយអញ្ចឹងទៅណា we have the word job displacement refers to involuntary job loss and not mutual employee instituted termination. The displacement can have lifelong impacts on employees as many must gain new skills or certifications to enter the labor force in a different capacity. អូខេគឺការបញ្ឈប់ការងារបាទការបញ្ឈប់ការងារនេះគឺមានការបញ្ឈប់ដោយមិនចាំបាច់មានការយល់ព្រមយល់ស្របព្រមព្រៀងពីបុគ្គលិកនោះទេបាទគឺថាបញ្ឈប់គឺបញ្ឈប់តែម្ដងអញ្ចឹងណាបាទអូខេអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាដូចជាយើងដឹងហើយអំពីបដិវត្តឧស្សាហកម្មបាទអញ្ចឹងណាបដិវត្តឧស្សាហកម្មចាប់ដើមកើតឡើងគឺមានថាការងារខ្លះដែលvà cái ngay gì đó đây là đối dương pra cầm lăng cai có pra đai chữ để bây giờ thừa vía còn tại là bây dương pra machine và pra automatic machine bây thôi cả phần lớn phim sĩ chắc là nó mồi mình được dương nó mồi mà chắc trong trạm phim sĩ cứ ban cắt bàn thói và chấm đua nẹt với cả nghĩaคือpra propon automatic machine chấm đua vậy chứ đấy chứ là đi cái việc cắt ở miền nữa là job displacement cái job displacement ok hay và lâu nay cả nó thànhได้bà job displacement การកាត់បន្ថយការងារក៏បាទបើកាត់ការងារចេញពីបុគ្គលិកគឺថាបញ្ឈប់តែម្ដងបាទដោយសារតែមានម៉ាស៊ីនស្វ័យប្រវត្តិជួយវិញអញ្ចឹងណា Okay job displacement okay we have another word the word short selling short selling so this word is used in finance so it is an asset it means investing in such a way that the investor will profit if the value of the asset falls. This is the opposite of a more controversial long position. Here, where the investor will profit if the value of the asset rises. Okay. ចឹងនៅក្នុងភាសាបច្ចេកទេស stock market stock market គឺទីផ្សារភាគហ៊ុនចឹងសម្រាប់ឥឡូវនេះគឺពាក្យថាយើងមានពាក្យថា short selling អូខេបាទអញ្ចឹង short selling គឺវាផ្ទុយពី long បាទអូខេ long គឺបើ short គឺយើងដាក់លើ buy សំដៅឲ្យsell បើសិនជា long គឺសំដៅលើ buy អញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងគេប្រើពាក្យថា short selling អូខេនៅពេលដែលstock value បាទគឺនៅពេលតម្លៃភាគហ៊ុនធ្លាក់ចុះអញ្ចឹងនៅពេលដែលបាទ investor ឬក៏អ្នកលេង stock ហ្នឹងបាទគឺគាត់បានធ្វើការ sell បាទគឺគាត់ធ្វើការលក់ភាគហ៊ុនរបស់គាត់អញ្ចឹងគេចាត់ទុកថាជា short seller គឺគាត់ short sell គេ short sell គេលក់ចេញនៅពេលតម្លៃភាគហ៊ុនធ្លាក់ចុះវាផ្ទុយពី long បាទ go long ន័យថាគឺ buy បាទទិញបាទនៅពេលដែលតម្លៃភាគហ៊ុនវា rise គឺវាកើនឡើងបាទ
ចឹងណាសម្រាប់អ្នកភាសាភាគហុនគឺនឹងច្បាស់អំពីរឿងនេះណាបាទ Okay, we have another word. Okay, the word mock. Okay, mock. It means tease or laugh at someone. Okay, in a scornful or a contemptuous manner. นี่คือនិយាយចំអកបាទនិយាយចំអក Okay, និយាយចំអកណា Okay. និយាយធ្វើដោយលីសើចបាទចំអកឡកលើអញ្ចឹងណា Okay, mock at someone. Okay, mock at someone. ចំអកដាក់ណាម្នាក់អញ្ចឹងទៅណា Okay. One more word, the word pun. Okay, pun. Imit a joke, like the joke. And the joke is usually focused on the words like the same sound but different meaning, and they are placed together. And to make a joke, I mean to make fun. Okay, so it is called pun. Okay, pun. Okay, you will be clear with this word when you see in the article. Okay. Another word, commemorative. Okay. Commemorative. Okay. Commemorative. I mean, acting as a memorial of an event or person. Okay. ในการจองจำ I mean to remember something. Okay. Yeah. Commemorative. We have another word. Let's go. Subsidy. Okay. Subsidy. It is a noun, right? It comes from the verb subsidize. So the word subsidy, it is a sum of money granted by the government or a public body to assist an industry or business so that the price of a commodity or service may remain low or competitive. Okay, so especially the subsidy is granted to the business owner when the society as a whole have encountered the crisis, such as in our case of a pandemic, COVID-19 pandemic. Okay, so the government need to subsidize to the private company or the private sector so that they still can produce the products and the price of the commodity or the good is still at the normal price. And this helps to keep the stability of the economics, right? Okay, so this is very, very a good policy in the US or in the other developed country. Okay, subsidy. Okay. In Khmer, I mean, ឧបត្ថម្ភធន គឺលុយដែលរដ្ឋាភិបាលបញ្ចេញក៏គាំទ្រទៅដល់ក្រុមហ៊ុនឯកជនឬក៏សហគ្រាសធំៗអីផ្សេងៗគឺបញ្ចេញលុយនេះគឺដើម្បីជួយអ្នកទាំងអស់នោះកុំឲ្យខ្សែធនឬក៏ដើម្បីឲ្យពួកគាត់នៅតែដំណើរការផលិតផលរបស់គាត់ហើយលក់នៅក្នុងតម្លៃថោកធម្មតាដែលគាត់ធ្លាប់លក់ទោះបីជាសង្គមឬក៏ប្រទេសជាតិរបស់គាត់កំពុងតែជួបវិបត្តិអ្វីមួយវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចជាទូទៅក៏ដោយអញ្ចឹងណាបាទឧទាហរណ៍គឺកំពុងតែមានបញ្ហាកូវីដអញ្ចឹងរដ្ឋាភិបាលគឺបានទម្លាក់កញ្ចក់ថវិកាដើម្បីជួយស្ដារបញ្ហារបស់ក្រុមហ៊ុននានាណាបាទក៏អ្នកផលិតអ្នកជំនួយផ្សេងៗទាំងអីបាទកុំឲ្យគាត់ខ្សែធនឬក៏កុំឲ្យគាត់មានវិបត្តិនៅក្នុងការផលិតអញ្ចឹងវាថាគាត់ទៅបីជាមានវិបត្តិសង្គមក៏ដោយគាត់នៅតែអាចឈរជើងបាននៅតែអាចផលិតផលបានហើយបញ្ចេញលក់ហើយលក់នៅក្នុងតម្លៃធម្មតាគឺមិនមែនលក់នៅក្នុងតម្លៃខ្ពស់នោះទេបាទអញ្ចឹងណាគឺវា subsidy គឺសម្បល់លើអញ្ចឹងបាទគឺឧបត្ថម្ភធនរបស់រដ្ឋាភិបាលដែលឧបត្ថម្ភទៅលើក្រុមហ៊ុនឯកជនណា Okay, we have another word. The word externality. So in economic, an externality is the cost benefit that is imposed by one or several parties on a third party who did not agree to incur that cost or benefit. The concept of externality was first developed by economist Arthur Pigou in the 1920s. Okay. ចឹងនិយាយខ្លីគឺថាគឺជាប្រាក់ពិន័យឬក៏ការដាក់ពិន័យបន្ថែមទៅលើភាគីទី3ដែលបានព្រមព្រៀងគ្នាហើយក៏ប៉ុន្តែក៏បានអនុវត្តនៅកិច្ចសន្យារបស់គាត់នៅក្នុងការបង់លុយប្រមាណចូលទៅរដ្ឋឬក៏ចូលទៅក្នុងកិច្ចសន្យាទាំងអីចឹងណាបាទអញ្ចឹងគឺការដាក់ពិន័យបន្ថែមបាទ externality. Okay. But
bà phải nhát tới có từ đây nơi ca ở đặc biệt mình thấy nó cứ tập bạn ăn tập vót được có tập bạn đọc khơi nơi ở next education chúng ta lâu Arthur ở ví dụ nó làm bài po nó tu sport ở mà pon ở mà bôn rồi mà pay bà đúng không? Vậy chắc phải nói pay được không? Okay, another word. We have the word self. Okay, self-delusion. Self-delusion, it is a belief that is not true, or we can say a false idea. A false idea or belief that is caused by mental illness. Okay. Sometimes somebody is ill and they think falsely. It is called self-delusion. Okay. ការភ័ន្តច្រឡំណាក៏ការភ័ន្តស្មារតីអីចឹងទៅបាទណាគឺជាគំនិតយល់ខុសគំនិតយល់ច្រឡំចឹងទៅណា self delusion. We had the word free standing. Free standing it means not being part of or not affiliated with another organization. Okay. ណាគឺមានគោលចំហដោយខ្លួនឯងតែម្ដងបាទដោយមិនចាំបាច់ពឹងអ្នកណាទាំងអស់បាទចឹងអញ្ចឹងណាគឺអាចឈរបានខ្លួនឯង Okay. Free standing company ចឹងទៅបាទកំពុនដែលអាចឈរបានខ្លួនឯងណាមិនចាំបាច់ពឹងរដ្ឋាភិបាលមិនចាំបាច់ពឹងអ្នកណាមួយចឹងទៅណា Okay. We have another word. Pull the ladder up. Okay. Pull the ladder up. It means to prevent others from enjoying the same opportunities as you. គឺថាបំបត្តិឬក៏រៀបរៀងមិនឲ្យណាម្នាក់ហ្នឹងគឺថាមានឱកាសដូចអ្នកចឹងបាទតែយើងចាប់ឱកាសអ្វីៗបានមិនគេយើងចាប់ឱកាសអ្វីបានល្អឬហើយយើងព្យាយាមបាទធ្វើវិធីណាមួយឬក៏ប្រើល្បិចណាមួយដើម្បីបំបត្តិមិនឲ្យអ្នកណាម្នាក់ចាប់ឱកាសឲ្យជោគជ័យដូចអ្នកនោះទេបាទចឹងណាpull the ladder up. Okay, yeah. គឺបិទឱកាសបាទបិទឱកាសជោគជ័យសម្រាប់អ្នកដទៃណាបាទ pull the ladder up. Okay ពាក្យមួយទៀតបាទមានផ្លោះមួយបាទពាក្យថា be better off. Okay. Be better off. I mean to be in a better situation. Okay. If something happens. Okay. មានស្ថានភាពល្អជាងមុនអីទៅបាទឬក៏មានលុយច្រើនជាងមុនអីទៅឬក៏ធូរធារជាងមុនអីទៅអញ្ចឹងណាYeah, I have tried to work a lot, so I am better off now. ខ្ញុំព្យាយាមធ្វើការច្រើនបាទឥឡូវខ្ញុំមានធូរធារជាងមុនអីទៅបាទអញ្ចឹងណា Be better off ឬក៏មានស្ថានភាពល្អជាងមុនអីទៅណា Other word lease. Okay. Lease it means to grant on lease or let. Okay. ធ្វើភតិសន្យា I mean to rent officially to the other people. គឺធ្វើការដាក់ជួលបាទជួលអ្វីមួយឲ្យណាម្នាក់ដូចជាជួលអចលនទ្រព្យ property. គេជួលអចលនទ្រព្យជាជួលដីឬក៏ជួលផ្ទះអីទៅបាទឲ្យទៅបុគ្គលណាម្នាក់ឬក៏ក្រុមហ៊ុនណាមួយណាបាទ lease បាទនេះគឺបើចំណោមគឺភតិសន្យាគឺកិច្ចសន្យាជួលបាទបើជា verb ណាគឺធ្វើភតិសន្យា lease. Okay. Yeah, so we have learned all about the vocabulary and some structure. Okay, so now let's go to our whole article. Yeah, but at this time, I think that before we translate the word or translate the whole article, I want to read the whole article for you, right? And I will come back to the beginning and start to translate sentences by sentences. But first, I will read it as a whole. Okay, so we talk about the President Trump and the support of 2020 presidential elections candidate. Okay. So this is we talk about the Trump's relationship with the President Trump and his support, right? Okay, let's go. Before the election of Donald Trump as President of the United States, Musk criticized candidate Trump by saying, "I feel a bit stronger that he is probably not the right guy. He doesn't seem to have the sort of character that reflects well on the United States." Following Donald Trump's inauguration, Musk expressed approval of Trump's choice of Rex Tillerson as Secretary of State and accepted an invitation to participate in 2 councils, advising President Trump regarding his cooperation with Trump.
Musk has subsequently commented, "The more voices, the reason that the Trump hears, the better." He subsequently resigned from both business advisory councils in June 2017 in a protest at Trump's decision to withdraw the United States from the Paris Agreement on climate change, stating, "Climate change is real. Leaving Paris is not good for America or the world." In May 2020, amidst Musk's starting of Tesla assembly plant production during the COVID-19 pandemic, Trump tweeted in support of Musk, which Musk welcomed and publicly thanked him for on Twitter. In August 2019, Musk came out on Twitter in support of the 2020 Democratic presidential candidate Andrew Yang, whose platform revolves around the ongoing problem of job displacement through technological automation and artificial intelligence. Musk said in a tweet that universal basic income, which Yang supports, is obviously needed. Musk went on to voice support for Kanye West's independent run for president in July 2020. Short selling and subsidies. Musk is a long-term opponent of short selling. He has repeatedly criticized the practice and argued it should be illegal. He has engaged with short-selling critics via social media and used Tesla merchandise as a means of mocking those who short the Tesla stock. In later moments, Musk has openly joked with well-known short seller David Einhorn, using puns on short and arranged to sell commemorative shorts on Tesla's website for $69.42. On the topic of subsidizing companies, Musk has stated that he does not believe the U.S. government should provide subsidies to companies, but should instead use a carbon tax to price in the negative externality of climate change and discourage poor behavior. Musk says that the free market would achieve the best solution, and that purchasing environmentally unfriendly vehicles should come with its own consequences. Musk's statements have been criticized, with Stanford University professor Fred Turner noting that if you're an entrepreneur like Elon Musk, you will take the money where you can get it, but at the same time believe as a matter of faith that it's in entrepreneurship and technology that are the sources of social change, not the state. It is not quite self-delusion, but there is a habit of thinking oneself as a freestanding, independent agent and of not acknowledging the subsidies that one received. And this goes on all the time in Silicon Valley. Author Michael Zellenberger argued that in the case of Musk, it is hard not to read that as a kind of defensiveness. And I think there is a business reason for it. They are dealing with a lot of investors for whom subsidies are not the basis for a long-term, very viable business. And they often want to exaggerate the speed with which they are going to be able to become independent. Schellenberger continues, "We would all be better off if these entrepreneurs were a bit more grateful, a bit more humble." While journalist and author Jim Motorvalley, who interviewed Musk for High Voltage, his 2011 book about the electric vehicles industry,
speculated that Elon now, looking at it from the point of view of a winner, and he doesn't want to see other people win because they get government money. I do think there is a tendency of people, once they have succeeded, to want to pull the ladder up after them. In 2015, Musk's statements were subject to further scrutiny when a Los Angeles Times article claimed that SpaceX, Tesla, Subsidy, and buyers of their products had or were projected to receive altogether an estimated $4.9 billion in government subsidies over 20 years. One example given is New York State, which is spending $750 million to build a solar panel factory in Buffalo, which will be leased to SolarCity for $1 a year. The deal also includes no property taxes for a decade, an estimated $260 million valuation. Tesla's former vice president of business development and former U.S. State Department officer Diarmuid O'Connell was the automakers' lead negotiator. Okay, so yeah, let's go to the beginning again. Yeah. Let's go to the beginning again. Yeah, here, okay. So we talk about President Trump as a part of 2020 presidential candidates. Và chương lưu thi niên thập đại Trump hay đang ở cả control và lưu bạch chúng và thi niên thập đại được năm ở people mà phải. Before the election of Donald Trump as president of the United States, Musk criticized candidate Trump by saying, okay, và cái chứng muốn đường biên cả bỏ trận áo nó bắt đầu Trump và chỉ bật tin thập đấy sẽ hoạt động đấy. Thế chứng lúc Musk ban riết cuốn phải cái chuẩn cứ lúc Trump ấy nói như vậy thả. I feel a bit stronger that he's probably not the right guy. Khi ông miễn là rõm và khi miễn là rõm chỉ ba khăn biển tết và hả có bà hai chị mình miễn chi mình luôn trong tự được còn mình luôn xạ xóm được thế vậy. Okay, not the right guy mà miễn chim được xạ xóm được thì mà cứ cho vậy tha mà miễn chi phải cái chun xạ xóm là nóng đầm đáy chứ pro thì nên tập lên được thì. He doesn't seem to have the sort of character that reflects on the United States. Okay. គាត់មិនបាទគាត់ហាក់ដូចជាមិនមានលក្ខណៈសម្បត្តិប្រភេទជាមនុស្សបាទដែលឆ្លោះបញ្ចាំងបាទតំណាងឲ្យសហរដ្ឋអាមេរិកបានល្អនោះទេបាទ reflects គឺឆ្លោះបញ្ចាំងឬក៏តំណាងឲ្យអូខេបាទ Following Donald Trump's inauguration, Musk expressed approval of Trump's choice of Rex Tillerson as Secretary of State and accepted an invitation to participate in two councils advising President Trump. Okay, បន្តពី following គឺបន្តពីពិធីសច្ចាប្រណិធានចូលកាន់តំណែងរបស់លោក Donald Trump អញ្ចឹងម៉ាស់ក៏បានបង្ហាញបញ្ជាក់បង្ហាញនៅការយល់ព្រមអូខេក្នុងការជ្រើសរើសរបស់លោក Trump បាទណារបស់លោក Trump ហើយគឺជ្រើសរើសយកលោក Rex Tillerson ធ្វើជារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសបាទ Secretary of State បាទរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសហើយលោក Musk ក៏បានទទួលបាទនៅការអញ្ជើញបាទឲ្យចូលរួមនៅក្នុងបាទក្រុមប្រឹក្សាបាទចំនួន2បាទ console បាទក្រុមប្រឹក្សាចំនួន2ដែលធ្វើការផ្ដល់មតិយោបល់ឬក៏ធ្វើការប្រឹក្សាទៅឲ្យលោក Donald Trump. Regarding his cooperation with Trump, Musk has subsequently commented,
the more voices of reason that the president hears the better okay ចឹងតើតោះជាមួយនឹងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការជាមួយលោកត្រាំបាទគឺលោកម៉ាស់គឺគាត់បានធ្វើការថ្លែងបាទជាបន្តបន្ទាប់បាទថាសំឡេងបាទការផ្ដល់មតិកាន់តែច្រើនបាទ the more voices បាទការផ្ដល់មតិក៏ការផ្ដល់នៅ head poll បាទ head poll កាន់តែច្រើនបាទទៅកាន់ប្រធានាធិបតីឲ្យបានដឹងបាទអញ្ចឹងគឺថាកាន់តែល្អប្រសើរបាទ the better okay he subsequently resigned from both business advisory councils in June 2017 in protest at Trump's decision to withdraw the United States from the Paris Agreement on climate change. Okay, but okay, subsequently នេះថាគឺក្រោយមកទៀតបាទពេលក្រោយមកទៀតគាត់ក៏បានធ្វើបាទលាលែងចេញពីបាទ resign from គឺលាលែងចេញពីតំណែងបាទក៏បានលាលែងចេញពីក្រុមប្រឹក្សាផ្ដល់យោបល់ផ្នែកចំនួនបាទទាំងពីរតែម្ដងបាទគឺចេញកាលពីឆ្នាំខែមិថុនាបាទឆ្នាំ2017ដោយលោកតវ៉ាបាទ in protest at ដោយតវ៉ាចំពោះការសម្រេចចិត្តរបស់លោកត្រាំក្នុងការដកសហរដ្ឋអាមេរិកបាទចេញពីកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសបំរែបំរួលអាកាសធាតុបាទបំរែបំរួលអាកាសធាតុ stating climate change is real អូខេអញ្ចឹងដោយលោកបានធ្វើការថ្លែងថាបំរែបំរួលអាកាសធាតុបាទវាជារឿងពិតបាទវាបាទវាជាការពិតជារឿងពិតណាបាទ living in Paris is not good for America or the world អញ្ចឹងការដែលចាក់ចេញពីកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទៅកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសស្ដីអំពីបំរែបំរួលអាកាសធាតុនេះបាទវាគឺថាមិនល្អទេសម្រាប់ប្រជាជនអាមេរិកឬក៏សម្រាប់ប្រទេសអាមេរិកទាំងមូលឬក៏សម្រាប់ពិភពលោកទាំងមូលគឺអត់ល្អទេបាទ In May 2020 amidst Musk restarting of Tesla assembly plant production during the COVID-19 pandemic Trump tweeted in support of Musk which Musk welcomed and publicly thanked him for on Twitter អូខេអញ្ចឹងនៅខែឧសភាបាទឆ្នាំ2020បាទគឺ2020យើងនេះបាទខែឧសភាថ្ងៃគឺថាស្ថិតនៅក្នុងបាទស្ថិតនៅក្នុងពេលដែលលោក Musk បានចាប់ដើមបាទបានចាប់ដើមសាជាថ្មីនៅរោងចក្រផ្គុំដំឡើងរថយន្ត Tesla បាទអូខេគឺនៅក្នុងអំឡុងពេលនៃការកើតនៅវិបត្តិជំងឺរាតត្បាត COVID-19 ហ្នឹងឯងបាទ COVID-19 pandemic បាទគឺជំងឺរាតត្បាត COVID-19 អញ្ចឹងលោកត្រាំក៏បានធ្វើការបាទផុសនៅក្នុង Twitter របស់លោកបាទដោយធ្វើការគាំទ្រលោក Musk ដែលលោក Musk ហ្នឹងឯងក៏បានធ្វើការស្វាគមន៍នៅការគាំទ្រនេះផងដែរហើយក៏បានធ្វើការបាទថ្លែងអំណរគុណទៅកាន់លោក Donald Trump ផងដែរនៅលើ Twitter របស់លោកបន្តខ្លួនបាទ In August 2019, Musk came out on Twitter in support of the 2020 Democratic presidential candidate Andrew Yang, whose platform revolves around the ongoing problem of job displacement through technological automation and artificial intelligence. Okay, ចឹងនៅឆ្នាំនៅខែសីហាបាទឆ្នាំ2019បាទគឺថាលោក Musk ក៏បានចេញមកបង្ហាញមុខបាទនៅលើប្រព័ន្ធ Twitter ដោយធ្វើការគាំទ្រនៅបេក្ខភាពបាទបេក្ខភាពប្រធានាធិបតីមកពីគណៈបកប្រជាធិបតេយ្យបាទនៅឆ្នាំ2020គឺលោក Andrew Yang បាទដែលបាទកិច្ចសន្យានយោបាយរបស់លោក Andrew Yang ហ្នឹងឯងគឺថាពាក់ព័ន្ធសំខាន់បាទផ្ដោតទៅលើបញ្ហាបន្តដែលចេះតែមានបន្តបាទគឺបញ្ហាការបាត់បង់ការងារបាទឬបាត់បង់ការងារដោយសារតែគេហៅថា technological automation ដោយសារតែបច្ចេកវិទ្យាស្វ័យប្រវត្តិបាទណាដោយសារតែបច្ចេកវិទ្យាស្វ័យប្រវត្តិហើយនឹងបញ្ញាសិប្បនិម្មិត artificial intelligence បញ្ញាសិប្បនិម្មិតណា
តែតើជាមួយនឹងដំណើរការប្រព័ន្ធម៉ាស៊ីនស្វ័យប្រវត្តិហើយនឹងការធ្វើ robot agency ហ្នឹងដើម្បីជំនួយនៅក្នុងការផលិតសម្ភារៈផលិត agency ហ្នឹងអីបាទអញ្ចឹងវាបណ្ដាលឲ្យមាន job displacement okay Musk said in a tweet that universal basic income which Young supports is obviously needed អញ្ចឹងគឺលោក Musk បាននិយាយនៅក្នុង Twitter របស់លោកថា universal basic income គឺប្រាក់ចំណូលបាទមូលដ្ឋានបាទប្រាក់ចំណូលមូលដ្ឋានសកលបាទមានន័យថាគឺជាប្រាក់ចំណូលដែលប្រជាពលរដ្ឋគ្រប់រូបគឺថាត្រូវតែទទួលបានប្រសិនបើគាត់ធ្លាក់ខ្លួនគ្មានការងារធ្វើក៏គាត់ត្រូវតែនៅតែមានប្រាក់ចំណូលដែលរដ្ឋឧបត្ថម្ភដែរបាទគឺក្នុងបរិមាណប្រមាណអីចឹងទៅគឺរដ្ឋកំណត់ណាបាទអញ្ចឹងគឺ universal basic income អូខេដែលគោលការណ៍ប្រាក់ចំណូលសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋចំនួនថាសកលនេះឯងគឺថាដែលលោកយ៉ាងគឺគាត់គ្រប់គ្រងថាគួរណាតែមាននឹងអីគឺថាវាពិតជាចាំបាច់បាទ obviously needed បាទពិតជាត្រូវការចាំបាច់បាទ Musk went on to voice support for Kanye West independent run for president in July 2020 okay លោកម៉ាក៏បានបន្តបាទធ្វើការគ្រប់គ្រងចំពោះបាទការឈរបាទការឈរឈ្មោះជាប្រធានាធិបតីដោយឯករាជ្យតែម្ដងបាទនេះថាគឺដោយឈរឈ្មោះដោយអត់មាននៅខាងបកណាអញ្ចឹងណាបាទរបស់លោក Kanye West ផងដែរគឺនៅកាលពីខែបាទកក្កដាឆ្នាំ2020 Okay, so now we go to the topic of short selling and subsidies. Musk is a long-term opponent of short selling. But look, Musk គឺជាបុគ្គលដែលធ្វើការប្រឆាំងតាំងពីយូរមកហើយបាទ long-term opponent បាទបុគ្គលដែលធ្វើការប្រឆាំងយូរមកហើយប្រឆាំងទៅនឹងការ short selling បាទគឺការលក់ភាគហ៊ុនបាទនៅពេលដែលភាគហ៊ុនមានតម្លៃធ្លាក់ចុះបាទ He has repeatedly criticized the practice and argued it should be illegal អញ្ចឹងគាត់បានធ្វើការរិះគន់ម្ដងហើយម្ដងទៀតណាបាទ repeatedly បាទ repeatedly គឺថាម្ដងហើយម្ដងទៀតឬក៏ដដែលគាត់បានធ្វើការរិះគន់ដដែលថាគាត់បានបញ្ចេញមតិយោបល់បាទថាវាគួរណាតែខុសច្បាប់បាទនេះថាការដែល short selling គួរណាតែខុសច្បាប់មិនត្រូវច្បាប់ទេបាទ He has engaged with short selling critics via social media and used Tesla merchandise as a means of mocking those who short the Tesla stock បាទគាត់ក៏បានបាទចូលរួមពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអ្នករិះគន់ទាំងឡាយណាដែលរិះគន់ទៅលើ short selling ផងដែរបាទណារិះគន់ទៅលើការលក់ពាក្យហ៊ុននៅក្នុងពេលដែលពាក្យហ៊ុនមានតម្លៃធ្លាក់ចុះគឺចូលរួមតាមរយៈ social media បាទគឺប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយសង្គមបាទហើយនឹងតាមរយៈបាទអាជីវកម្មTesla របស់គាត់ផងដែរបាទជាមធ្យោបាយធ្វើការចំអកលក់លើចំពោះបុគ្គលទាំងអស់ដែលបានធ្វើការលក់បាទពាក្យហ៊ុនណារបស់ Tesla នៅពេលដែលពាក្យហ៊ុននោះមានការធ្លាក់តម្លៃណាបាទអញ្ចឹងin lighter moments Musk has openly joked with well-known short seller David Einhorn using puns on short and arranged to sell commemorative shorts on Tesla's website for $69.42 okay ចឹងដើម្បីធ្វើការឆ្លោះបញ្ចាំងបាទឲ្យកាន់តែឃើញច្បាស់បន្ថែមទៀតបាទ in lighter moments ថាដើម្បីធ្វើការឆ្លោះបញ្ចាំងឲ្យច្បាស់ថែមទៀតបាទខាងនេះហ្នឹងណាបាទចឹងលោកបាទបានធ្វើការនិយាយធ្វើដូច complain បានចំអកលេងបាទដោយបើកចំហតែម្ដងទៅកាន់ short seller ម្នាក់បាទគឺជាអ្នកលក់ភាគហ៊ុនម្នាក់ណាបាទ
ដែលមានភាពឲ្យបានគេស្គាល់ច្រើនបាទ well known គឺលោក David Einhorn បាទដែលលោក Musk ក៏ដោយធ្វើការប្រើពាក្យបាទកំប្លុកកំប្លែងតែទៅជាមួយនឹងការលក់នេះឯងណាឲ្យពេលថា short ហ្នឹងហើយវាគឺជាផាន់បាទវាជាពាក្យកំប្លែងលេងណាឃើញបាទរបស់លោក Musk គាត់ប្រើហ្នឹងបាទពាក្យនេះគឺពាក្យគាត់ប្រើបង្កើតខ្លួនឯងពាក្យហ្នឹងប៉ុណ្ណាហើយពាក្យហ្នឹងក៏គាត់ប្រើពាក្យហ្នឹងគឺដើម្បីចង់ឲ្យយើងហ្នឹងហៅថាឆាប់ចាប់អារម្មណ៍បាទហើយបើយើងចង់ចាំពាក្យហ្នឹងណាថាលោក David Einhorn ហ្នឹងគឺគាត់ short អូខេគឺគាត់លក់ពាក្យហ៊ុន Tesla បាទនៅលើ website របស់ Tesla ហ្នឹងគឺក្នុងតម្លៃ 69.42 សេនបាទ $69.42 សេនក្នុងមួយហ៊ុនបាទអូខេon the topic of subsidizing companies, Musk has stated that he does not believe the U.S. government should provide subsidies to companies, but should instead use carbon tax to price in the negative externality of climate change and discourage poor behavior. Okay. ជាងតែតទៅជាមួយនឹងប្រធានបទបាទនៃការផ្ដល់បាទនៃការផ្ដល់ទុនគ្រប់គ្រងចំពោះក្រុមហ៊ុនវិញបាទ Okay, subsidizing companies ជាងលោក Musk បានធ្វើការថ្លែងថាបាទគាត់មិនជឿទេគាត់មិនជឿថារដ្ឋាភិបាលអាមេរិកបាទថាអាចនឹងធ្វើការផ្ដល់នៅបាទទុនបាទគ្រប់គ្រងចំពោះក្រុមហ៊ុននោះទេក៏ប៉ុន្តែបាទបែរជារដ្ឋាភិបាលនោះបែរជាមានតែយកពន្ធបាទគេថាប្រភេទ carbon tax បាទប្រើប្រាស់ប្រព័ន្ធនៃការយកពន្ធទៅលើការបាទបញ្ចេញជាតិកាបូនឌីអុកស៊ីតហ្នឹងអីបាទណា carbon tax មានគឺក្រុមហ៊ុន transportation ហើយនិង energy company ណាហើយក្រុមហ៊ុនទាំងអស់នោះគឺជាក្រុមហ៊ុនដែលបាទនាំឲ្យមានបាទការបញ្ចេញនៅសារធាតុកាបូនឌីអុកស៊ីតបាទអញ្ចឹងនេះគឺរដ្ឋាភិបាលគឺធ្វើការយកពន្ធទៅលើក្រុមហ៊ុនទាំងអស់នោះបាទហើយគោលបំណងគឺដើម្បីយកមកប៉ះប៉ូវក្នុងការថែរក្សាបរិស្ថានឡើងវិញហើយនឹងកាត់បន្ថយនៅការបញ្ចេញបាទសារធាតុកាបូនឌីអុកស៊ីតទាំងឯងអញ្ចឹងហើយបានជាបង្កើតឲ្យមានគេហៅថា carbon tax to price in the negative externality of climate change ដើម្បីធ្វើការដាក់តម្លៃបាទទៅលើការដាក់ពិន័យបន្ថែមបាទដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងបំរែបំរួលអាកាសធាតុអូខេចាំនេះថានៅពេលដែលក្រុមហ៊ុននោះគឺមិនបានគោរពតាមគោលការណ៍បាទអញ្ចឹងគេថាដាក់ពិន័យបន្ថែមបាទដោយសារតែគាត់បានបំពេញទៅលើគោលការណ៍ដែលតើតជាមួយនឹងបាទ climate change បាទបំរែបំរួលអាកាសធាតុហ្នឹងឯងand discourage poor behavior បាទហើយក៏ដើម្បីបាទធ្វើការបាទរៀបរៀងមិនឲ្យមានបាទអេរយាប័តបាទមិនល្អនោះដែរបាទណា discourage គឺរៀបរៀងទៅក៏បងអាក់អញ្ចឹងណា discourage Musk says that the free market would achieve the best solution and that producing environmentally unfriendly vehicles should come with its own consequences. Okay. ចឹងឥឡូវមកគឺគាត់និយាយថាបាទទីផ្សារសេរីបាទ free market បាទទីផ្សារសេរីគួរណាតែបាទគួរណាតែអាចនឹងបាទមានដំណោះស្រាយបាទល្អប្រសើរបំផុតនោះឯងបាទ achieve បាទគឺថាសម្រេចបាននៅដំណោះស្រាយដែលល្អប្រសើរបំផុតណាហើយក៏បាននិយាយថាការផលិតបាទ producing បាទការផលិតនៅយានជំនិះបាទយានជំនិះដែលវាអាចនឹងបាទមិនល្អចំពោះបរិស្ថានបាទ environmentally unfriendly គឺថាដែលមិនល្អឬក៏ដែលប៉ះពាល់ដល់បរិស្ថានហ្នឹងឯងបាទអញ្ចឹងគឺថាគួរណាតែមានបាទគួរណាតែមាននៅគុណវិបត្តិរបស់វាផងដែរតខ្លួនផងដែរអូខេចឹងលោក Elon Musk គាត់បានផលិតឡានអគ្គិសនីណាបាទក្រុមហ៊ុនគាត់ Tesla ហ្នឹងឯងចឹងគាត់
còn vô tha ca phải lết dân chấm đi lan cái đó đi còn mà tôi có ấy cái đó để chỉ một hệ dân chấm đi ai bạc lọt bạc tháng vàคือกับผลิตแบบนี้คือมันล้อจะพวกบาดทานตีเดี๋ยว Musk statements have been criticized with Stanford University professor Fred Turner noting that if you're an entrepreneur like Elon Musk you will take the money where you can get it เชิงการไฟล์របស់លោកម៉ាស់ក៏ត្រូវបានរិះគន់ផងដែរបាទដោយលោក Fred Turner ដែលជាសាស្ត្រាចារ្យមកពីសាកលវិទ្យាល័យ Stanford បាទគឺដោយលោកបានរិះគន់ថាប្រសិនបើអ្នកគឺជាសហគ្រិនបាទដូចជាលោក Elon Musk ចឹងបាទចឹងថាអ្នកបាទអាចនឹងធ្វើយ៉ាងណាបាទត្រូវយកលុយឲ្យបានណាដែលអ្នកអាចធ្វើបាននៅកន្លែងណាក៏ដោយធ្វើអីក៏ដោយឲ្យតែរកលុយឲ្យបានយកលុយឲ្យបានបាទក៏ប៉ុន្តែក្នុងពេលដំណើរគ្នានៃការដែលខំប្រឹងរកតលុយនេះគឺថាខ្លួនឯងនេះគឺថាជឿជាក់បាទជឿជាក់យ៉ាងមុតមមបាទ believe as a matter of faith មកគឺជឿជាក់យ៉ាងមុតមមថាបាទគឺជាបាទទូនាទីរបស់សហគ្រិនភាពហើយនឹងបច្ចេកវិទ្យាបាទដែលជាប្រភពដែលនាំឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរនៅក្នុងសង្គមបាទthat it's entrepreneurship and technology that are the sources of a social change okay not the state បាទគឺមិនមែនជារដ្ឋនោះទេបាទវាចង់និយាយថាន័យថាក្រុមហ៊ុនឬក៏ពួកសហគ្រិនគឺខំតែរកលុយទេបាទខំតែរកលុយខ្លួនឯងខំតែរកលុយទេបាទក៏តែហាក់បីជាជឿមុតមមថាមានតែបច្ចេកវិទ្យាបែបក្រុមហ៊ុនរបស់ខ្លួនឯងបាទហើយនឹងពួកសហគ្រិននោះទេដែលជាប្រភពដែលធ្វើឲ្យសង្គមមានការប្រែប្រួលហើយហាក់ដូចជាមើលមិនឃើញណានៅតម្លៃនៅភាពសំខាន់របស់រដ្ឋអញ្ចឹងក៏ចង់និយាយអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងក៏រិះគន់ម៉ាស់នៅក្នុងចំណុចនេះបាទ it is not quite self delusion but there is a habit of thinking of oneself as a freestanding independent agent and of not acknowledging the subsidies that one receivedវាមិនមែនជាបាទការភ័ន្តច្រឡំខ្លាំងខ្លាអីពេកទេបាទក៏ប៉ុន្តែគឺវាមានអាទម្លាប់មួយបាទដែលគិតថាខ្លួនឯងណាបាទគឺជាបើភ្នាក់ងារឬក៏អង្គភាពឯករាជ្យបាទហើយដែលមិនត្រូវការពឹងអាស្រ័យទៅលើអ្នកណាទាំងអស់បាទ free standing បាទហើយมันមានការទទួលស្គាល់បាទនៅបាទការផ្ដល់មូលនិធិទុនបាទពីរដ្ឋាភិបាលណាដែលក្រុមហ៊ុនឯកជនមួយឬក៏សហបានមួយបានទទួលបាទអញ្ចឹងអូខេទៅលោក Elon Musk គាត់បាននិយាយថារដ្ឋាភិបាលគឺដូចជាគ្មានតម្លៃអីទេនៅក្នុងការដែលផ្ដល់នៅទុនចំពោះក្រុមហ៊ុនឯកជនណាជាពិសេសនៅពេលដែលមានវិបត្តិផ្សេងៗហ្នឹងឬក៏ទុននោះគឺគ្មានតម្លៃអីទេសម្រាប់ក្រុមហ៊ុនឯកជនហ្នឹងឯងមិនចង់និយាយអញ្ចឹងហ្នឹងបាទហើយក៏ជឿថាក្រុមហ៊ុនគាត់ហ្នឹងគឺគេ free standing បាទគឺមានអាចឈប់បាននៅខ្លួនឯងតែម្ដងเราមិនចាំបាច់ពឹង subsidy ពីរដ្ឋាភិបាលអាមេរិកទេបាទ and this goes on all the time in Silicon Valley okay ហើយបាទកម្មវិធីនេះគឺកម្មវិធី subsidy គឺការផ្ដល់ទុនសង្គ្រោះនឹងឯងបាទគឺថាគឺវាបន្តមានតែរហូតហ្នឹងគឺថានៅក្នុងបាទតំបន់ Silicon Valley បាទគឺជាតំបន់ពាណិជ្ជកម្មធំនៅក្នុងអាមេរិកនឹងឯងបាទ author Michael Schellenberger argued that in the case of Musk it is hard not to read that as a kind of defensiveness okay ចឹងអ្នកនិពន្ធឈ្មោះថាលោក Michael Schellenberger គឺលោកបានធ្វើការបកស្រាយថានៅក្នុងករណីលោកម៉ាស់នេះបាទវាជាការលំបាកបាទវាជាការលំបាកមែនវាការលំបាកប្រសិនបើយើងមិនបានមើលឃើញថាសេចក្តីថ្លៃរបស់លោកម៉ាស់នោះវាគឺជាប្រភេទនៃការពារខ្លួនឯងឲ្យបានបាទមានថាគឺថាលោកម៉ាស់គឺគាត់និយាយបែបនេះគឺគាត់ដើម្បីការពារខ្លួនឯងការពារក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់ and I think there is a business reason for it អូខេហើយខ្ញុំគិតថា
មានហេតុផលផ្នែកមុខចំនួនបាទក្នុងការថ្លៃរបស់លោកម៉ាស់ហ្នឹងឯង They are dealing with a lot of investors from whom subsidies are not the basis for a long-term viable business, and they often want to exaggerate the speed with which they are going to be able to become independent. Okay. បាទពួកគេបាទគឺក្រុមហ៊ុនរបស់ហ្នឹងគឺថាកំពុងតែធ្វើការដោះស្រាយបញ្ហាបាទជាមួយនឹងអ្នកវិនិយោគជាច្រើនបាទដែលសម្រាប់អ្នកវិនិយោគទាំងអស់នោះបាទគឺថាបាទការផ្ដោតទុនដោយរដ្ឋាភិបាលបាទគឺមិនមែនជាមូលដ្ឋានសំខាន់បាទសម្រាប់ឲ្យមុខចំនួនរបស់ពួកគេគឺមានភាពជោគជ័យក្នុងរយៈពេលវែងនោះទេបាទហើយជាធម្មតាបាទជាញឹកញាប់បាទពួកគេគឺចង់ធ្វើការបំផ្លោងបាទគេបំភ្លឺបាទនៅភាពរីកចម្រើនបាទដល់លឿនដល់រហ័សដែលពួកគេបាទអាចនឹងមានភាពឯករាជ្យនៅក្នុងបាទភាពរឹងមាំរបស់ពួកគេនៅក្នុងការឈរជើងនៅក្នុងវិស័យចំនួនរបស់ពួកគេនឹងឯងបាទគេថាពួកគេរឹងមាំបានឆាប់រហ័សនៅក្នុងវិស័យចំនួនហើយអាចឈរជើងបាននៅខ្លួនឯងដោយមិនចាំបាច់ខ្វល់ខ្វាយពីការរំពឹងទៅលើរដ្ឋាភិបាល subsidy នោះឯងបាទអញ្ចឹងក៏តែពេលខ្លះវាអាចជាការ exaggerate បាទគេថាបំភ្លឺនឹងឯងបាទណាតែបើជាការវាមិនមែនអស្ចារ្យដូចអ្វីដែលក្រុមហ៊ុនរបស់លោក Elon Musk ហ្នឹងបានថ្លែងក្តីនោះទេបាទអញ្ចឹងវាមិនអស្ចារ្យចឹងពេកទេក៏តែលោកធ្វើបែបនេះគឺដើម្បីធ្វើឲ្យ investor ទាំងឡាយដែលចូលមក invest នៅក្នុងក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់ណាគឺមានទំនុកចិត្តកាន់តែខ្លាំងទៅលើក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់អញ្ចឹងហើយបានគាត់និយាយថាក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់គឺ free standing independent អូខេបាទគឺឯករាជ្យហើយឈរជើងនៅខ្លួនឯងដោយរឹងមាំតែម្ដងបាទនេះគឺជាមូលហេតុផល business reason អូខេSchellenberger continues, we would all be better off if these entrepreneurs were a bit more grateful, a bit more humble. Okay. Hello, Schellenberger ក៏បានបន្តទៀតថាយើងអាចនឹងមានស្ថានភាពល្អប្រសើរជាងនេះណាបាទ be better off យើងអាចនឹងមានស្ថានភាពល្អប្រសើរជាងនេះបើសិនបើសហគ្រិនទាំងអស់នោះបាទពួកគេគឺមានការគោរពមានការបាទដឹងនៅហៅថាគុណូបការៈរបស់រដ្ឋាភិបាលជាងនេះណាហើយ a bit more humble បាទហើយចេះដាក់ខ្លួនជាងនេះបន្តិចបាទណា humble គឺដាក់ខ្លួនណាបាទមិនហៅថាក្អឺតកតមណាជាអញ្ចឹងគេ humble ចេះដាក់ខ្លួនណាគេWhile journalist and author Jim Montavale who interviewed Musk for High Voltage, his 2011 book about the electric car vehicle industry, speculated that Elon is now looking at it from the point of view of a winner. Okay. Okay, ចឹងគឺថាគណៈពេលដែលបាទអ្នកកសែតបាទ journalist អ្នកកសែតក៏អ្នកសារព័ត៌មានហើយនឹងអ្នកនិពន្ធបាទនិពន្ធឈ្មោះថាលោក Jim Montavale ដែលលោកបានធ្វើការសម្ភាសន៍លោក Musk ដើម្បីធ្វើការសរសេរនៅក្នុងសៀវភៅរបស់គាត់ឈ្មោះថា High Voltage បាទជាសៀវភៅនេះគឺជាសៀវភៅដែលគាត់សរសេរកាលពីឆ្នាំ2011សរសេរអំពីឧស្សាហកម្មបាទផ្នែកយានជំនិះបាទដូចជាឡានដូចជាម៉ូតូអីចឹងណាបាទយានជំនិះអេឡិចត្រូនិកបាទអគ្គិសនីនឹងឯងគឺលោកបានធ្វើការប៉ាន់ស្មានវិតម្លៃថាលោក Elon Musk បាទឥឡូវនេះកំពុងតែមានទស្សនៈចំពោះខ្លួនឯងថាលោកគឺជាអ្នកឈ្នះហើយបាទនៅក្នុងវិស័យ electric vehicle industry បាទលោកគឺជាអ្នកឈ្នះបាទអ្នកខ្លាំងលើសគេនៅក្នុងវិស័យឧស្សាហកម្មយានជំនិះអគ្គិសនីបាទគិតថាអញ្ចឹងណាបាទលោកម៉ាស់ខ្លួនឯងហ្នឹងហើយគាត់ Yeah, and he doesn't want to see other people win because they get government money បាទហើយលោកម៉ាស់ហ្នឹងបាទ
có mình chọn và khơi miền nẹp xây tiết đại diện hạ cân xây tiết này trên lâu thế trên lâu để sao tại bộ kia ông lúc tôi ban lôi cái chọn thải cao lôi vì nó thải bao nó thế bà chứ ok cho nên ha nẹp xây tiết đại diện này chuyển đổi xây tiết và các componentประเภท electric vehicle ហ្នឹងគឺទទួលបាន subsidy បាទគឺកញ្ចប់ថវិកាគ្រប់គ្រងចំពោះ component ឯកជនហ្នឹងដើម្បីធ្វើការផលិតនៅរថយន្ត ATC ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងគាត់មិនចង់ឲ្យឃើញបង្គោលទាំងនោះដែលជាសហគ្រិនទាំងនោះមានប្រៀបលើគាត់ទេអញ្ចឹងដោយសារតែគាត់ហ្នឹងគឺជាអ្នកដែលគិតថាខ្លួនឯងគឺឈរជើងដោយសេរីខ្លួនឯងដោយខ្លាំងខ្លួនឯងតែម្ដងហើយនៅតែឈ្នះគេទៀតបាទគេចង់និយាយអញ្ចឹងI do think there is a tendency of people once they have succeeded to want to pull the ladder up to them okay ខ្ញុំបាទគិតបាទប្រកាសណាស់ថាបាទគឺមនុស្សយើងបាទមនុស្សយើងគឺថាមានទំនោរបាទបើកាលណាមនុស្សយើងបានជោគជ័យនៅក្នុងអ្វីមួយហើយមនុស្សយើងគឺថាមានទំនោរគឺថាចង់បិទឱកាសបាទចង់បិទឱកាសជោគជ័យសម្រាប់អ្នកផ្សេងទៀតហើយបាទគឺថាចង់ជោគជ័យដោយខ្លួនឯងហើយមិនចង់ឲ្យអ្នកផ្សេងទៀតគឺជោគជ័យដោយខ្លួនឯងនោះទេបាទចឹងអញ្ចឹងtendency បាទគឺមានទំនោរទៅចង់ទៅខាងណាមួយអីទៅអញ្ចឹងណាបាទ pull the ladder up to them គឺបិទឱកាសសម្រាប់អ្នកដទៃផ្សេងទៀតណាបាទអញ្ចឹងណា Okay, let's go to another one. In 2015, Musk statements were subject to further scrutiny when a Los Angeles Times article claimed that SpaceX, Tesla, Subsidy, and buyers of their products had or were projected to receive altogether an estimated 4.9 billion US dollars in government subsidies over 20 years. Okay. ចឹងនៅឆ្នាំ2015បាទអញ្ចឹងគឺថាសេចក្តីថ្លែងរបស់លោក Musk គឺបាទគឺតោងឲ្យមានការចាប់អារម្មណ៍បាទនៅក្នុងការបាទស៊ើបអង្កេតបន្ថែមទៀតបាទនៅពេលដែលបាទកាសែត Los Angeles Times បាទអត្ថបទនោះគឺថាបានធ្វើការអះអាងថាគឺក្រុមហ៊ុន SpaceX បាទក្រុមហ៊ុន Tesla ក្រុមហ៊ុន Subsidy បាទគឺជាក្រុមហ៊ុនទាំង3ធំរបស់លោក Musk ហ្នឹងឯងហើយនឹងបាទអ្នកទិញភាគហ៊ុនបាទនៅក្នុងផលិតផលរបស់ពួកគេហ្នឹងបាទគឺថាធ្លាប់បានអូខេ projected okay to receive អូខេគឺថាគឺមានព្យាករថានឹងទទួលបាននៅកញ្ចប់ថវិកាគ្រប់គ្រងទៅដល់វិស័យចំនួនក្រុមហ៊ុនឯកជនដែលរដ្ឋាភិបាលផ្ដល់ឲ្យគឺចំនួន4.9 លានដុល្លារសហរដ្ឋអាមេរិកបាទធ្វើការប៉ាន់ប្រមាណគឺហេតុប៉ុណ្ណឹងបាទអញ្ចឹងណាអូខេនៅក្នុងរយៈពេល20ឆ្នាំបាទ over 20 years នៅក្នុងរយៈពេល20ឆ្នាំអូខេគឺថាគឺក្នុងរយៈពេល20ឆ្នាំហ្នឹងគឺមានការធានានៅ subsidies ដែលរដ្ឋាភិបាលនឹងផ្ដល់ឲ្យយើងចំនួន4.9 បាទគឺ4.9 ពាន់លានដុល្លារបាទអញ្ចឹងហើយដូចជាត្រឡប់តលិនតិចបាទកន្លែងនេះគាត់ថាគាត់មិនទទួលនៅ subsidy ពីរដ្ឋាភិបាលទេក៏តែឥឡូវនេះបែរជាកាសែត Los Angeles Times ធ្វើការបញ្ចុះផ្សាយថាគាត់អះអាងថានឹងទទួលបានវិញបាទបែរជាចម្លែកអូខេone example given is New York State, which is spending $750 million to build a solar panel factory in Buffalo, which will be leased to Subsidy for $1 a year. ទីហោមួយដែលយើងអាចគិតពិចារណាបាទគឺថារដ្ឋនៃក្រុង New York បាទដែលកំពុងតែឥឡូវនេះគឺថាកំពុងតែចំណាយលុយចំនួន750 លានបាទដុល្លារដើម្បីធ្វើការសាងសង់នៅរោងចក្របាទរោងចក្រផលិតផ្ទាំងសូឡាបាទផ្ទាំងសូឡានៅក្នុងបាទតំបន់ Buffalo ដែលនឹងធ្វើការជួលបន្តទៅឲ្យក្រុមហ៊ុន Solar City ក្នុងតម្លៃ$1ក្នុងមួយឆ្នាំបាទអញ្ចឹងមួយឆ្នាំតែ$1បាទតិចមែនទេThe deal also includes no property taxes for a decade, an estimated $260 million valuation. អូខេយើងថាកិច្ចព្រមព្រៀងដែលបាទរដ្ឋ New York នេះធ្វើការព្រមព្រៀងជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុន Solar City ហ្នឹងគឺក្នុងការជួលហ្នឹងឯងបាទ
cứ là có comment ở bánh trôi và có comment bánh trôi nơi ở pôn tàu lơ cho là nặng trop ở vậy nữa đây bạn ở khâu dạ pel mũi tu sọt đây là bà pôn tàu lơ cho là nặng trop lúc mà sân thì dương thưa ca pan phần mãn tôi lên đầm lại bia với nhá vì ai nâng biên đầm lấy và hai chỉ pi rồi học sập liền đó là Americ Tesla's former vice president of business development and former U.S. State Department official, Dear Moore O'Connell was the automaker's lead negotiator. Anh nói bật thiện ở phần này pivot về sai chừng đôi nhé rồi trong con Tesla, ok, hay có chi anh đất và có chi anh đất mình thấy và một vìกระทรวงการต่างประเทศរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកបាទគឺលោកថា Dear Moore O'Connell បាទជាបាទធ្លាប់ជាបាទអ្នកសម្រាប់ទទួលចរចាបាទប្រធានអ្នកសម្រាប់ទទួលចរចារបស់ក្រុមហ៊ុនផលិតឡានអគ្គិសនីនេះឯងបាទ automakers បាទ automaker គឺសំដៅលើក្រុមហ៊ុនផលិតឡានឬក៏រោងចក្រផលិតឡាននឹងឯងបាទអញ្ចឹងបាទokay so that's all for our topic today, everyone. That is all for our topic today. Thank you for your watching. If you have any comment, if you have listened to my expression, if you have listened to all our article and you cannot catch up any point, please raise your question in our comment. Yeah, in the comment. I will see and I will reply to you back. Alright. Okay. Share. Please share if you have. If you think it is useful, please share. We have talked a lot about Mr. Elon Musk. We have covered a lot of topics revolving around him. And we still have several more topics to talk about Elon Musk. Okay. Okay. Thank you for your attention. See you later, maybe tomorrow. Yeah. See you tomorrow.